Siniu mai hina pawan haise thinmuijiu thinkhai. Mainiu naracham haise kingwi-e no chiujiu phumtun khaijiu ta kamibo siniu wi-e. Kingkhat lakjiu singre kamibo saira wi chang makge chiubo kasia aliu committee khulam su din masan khai lane. Chiujiu thainai aliu khuga wangkhaijiu kabamma khangsia maidungtu thonkiu de chiubo gu. Aliugu minister Khenpui tadjiu bamme, abalung kyga aliuniu chakhuang thiujiu kabambo Tamenglong College gu Principal Doctor Namthiurai Daimai, nangdi nakhenpuitu majang lejiu. Pakhenpui di khang kine, tadjiu kabam wan-ga, aliuniu chakhuang thiujiu kabambo LNC gu President, LNC gu President R Machundaobo, padi nang chalungsajiu khangkhailo. Pachaliboga Witaobo Newmai. Witaobo Wangmangma. Wangmang masai pachaliboga W Disubo Principal, Green Tree Academy, Kalatongbi. Pachaliboga LPNR, Liangpui Naga Rongdi, President Athonliu Chawang. Pachaliboga kaden bamra LNKR gu President Mathiuchun. LNKR gu President Mathiuchun Rimai. Pachaliboga Naga Women Union President Priscilla Thiumai. Pachaliboga aliu kadih leng jeng gasu tatien thiujiu kabambo MK Winning Kilonser. MK Winning Wangmangma. Wangmang misai pachaliboga aliu Makuilongdi Zeliangrong region ga CAO thiubambo maisuang wangbam ma? Wangbam ma? Pasailam bam ma? Wangtang mak misai, paduan ga. Isaac Charenamai, Secretary, Information and Publicity Secretary, ANSAM gu. Isaac Charenamai. Wang mak ma? Paduan ga aliu tuhoira citation kasia maningtaojiu bamra leng pikhaine. Aliu Liangmai ruang gasu first convert thiukhai kamibo Maisiging Niumai, pakikhunmai, pata pana, mai khangkhat wang citation haise maningtao bamra leng bilin khaisai wine. Maisiging Niumai kikhunmaidung. First convert kikhunmai. Wangtang mak mathade. Paduan ga first evangelist haise Manu Pariwangbo pamai Luangdi, pata panamai chalungsajiu wang citation haise bilin khaira. Wang mak misai first Executive Secretary LNBA M gu Reverend Doctor Hukuagu Niumai, pakikhunmai, chalungsajiu wang lukhailo. Wang kine, Reverend H Niumai kikhunmai wang kine. Paniap gasai first Bible translator N.K. Singh, Tapon Baptist Church, kikhunmai bamsai wangkhailo. N.K. Singh, wang mak ma? Wang mak misai, paduan ga souvenir ga nkha khai kamibo kikhunmaidung tudi maningtao khai ni-e. Manu Kusulang pamai UBC, papao ra ha mine chiudi panao panamai chalungsajiu wang maningtao bam karabo gu mania khuikhailo. Kusulang pamai tanamaidung hama? Bam mak misai paduan ga haiga di souvenir sponsor thiukhaibo N.K. Singh family haiga di khai bamme chiujiu kalu di wang mak misai suijiu aliu akhi bam mi tane. Monolith sponsor thiukhaibo Maisiging Niumai kikhunmaidung haiga di pata panamaidung bam mak ma? Chiusai paduan ga Manu Wibuanbo Abonmai, first missionary to foreign country, haise LNBA-M Centre Church Tamai ga sunu-e, pa haise Cambodia ga tuhoi pagu family thiujiu bamme, pa chariudi haiga naju lenkhailo. Liangmai gu first missionary to foreign country. Thank you e. Wakhatjiu kamangaibo bamnangdi, aliu chawandi, suainadi chiujiu pilan bamne, chariu sui mine, mathiu, poinadi, aliu singnamaidung, wa kasimaidung tacham dinboga aliu kingcham lan raleng kamkhe. Thank you e. Tuhoisai, kathot cham, Munhu Awangbo Newmai, Minister of Water Resources, Disaster Management and Relief, Government of India, paleng pawan pikhai-e. Hai loi saira Liangmai Remedial Education lamga Doctor Namthiurai Daimai, Principal, Tamenglong College, nangdi pawan lukhaira natu di pisi khai-e. Raithuboga aliu Liangmai Christian thiulubo sai takum kai tangbo gu changi ga wang bammai mathiutu Tingwang niu dijiu thoikhaibo thiu milo khatdi agu sailam niu sa mathiu natu wish pikhai-e. Thainai speaker kengbo jeng ganiu kakhattu address thiu, kakhattu appreciate thiubo lad din bammi sai ntao gu bammaidung chariujiu mara jeng ganiu iniu dinkhai kanibo point ga chiujiu ngut turon-e. Aliu society maksai aliu gu jati di sura leng jeng ganiu agu kamakumbo kasia pi maningtao khai nibo sai, aliu hai aliu gu machun haise maitu positive thiujiu, maitu wa maning masa makbo, maitu mai lungchun ga wa kasa maning bam ta lakge chiubo maning khai makbo, chiudi kawibo maning bam ta lakge chiubo se khat khattu maning kamwibo maksai positive thiujiu aliu khat khattu maningbo haise para thiubo khat le. Aliu khat khattu malum masabo, khat khattu maning masabo, maksai mai khangkhat niu wa kawira maningjiu kam bam tadi lungni mak juijutbo, mai kila ga dinjiu negative kasa lam keng maliang aliu maning khaibo gu lungchun se aliu khuga bamjiu bamsai, aliu gu society jiu mawi kung rabo-e, church di mawi kung rabo-e, nam di mawi kung rabo-e, khatdi perform hina se mawi kung rabo-e. Sijeng mana aliu mai kila dinsai positive thinking haise bamkhe chiujiu dintao khai ni. Paniaboga sai, aliu hai chalad nking kanimai thiu rabo-e. Mai kawibo lad din bam sui, kasi kangaobo lad din bam sui, maksai pagu kamakum khara din matingga nking sira. Mai kilad ga good listener. Chiusara pakhuga knowledge haise nkiu khang rabo-e. Iniu chiujiu wajiuga, Manipur lungga ra tadwang matingga, aliu Tamenglong district ga meeting kam matingga minute 10 dinkhang masara sak rak ra mi mi-e. Chalad si pangpang kin makge, tadpapa tangao, tadpapa tangao, wangluniu kalan wanglan matingga ndela dinlo chiubo di pangpang maningtao makbo kum mi ngao pale. Chandel ga, Senapati ga, Ukhrul ga chiujiu aliu Nagam area ga, khatdi Nagaland ga di chiu tadwang matingga, chalad kadin hina nking wijiu nkingbora Tangkhul mai. Tangkhul maidung gu society tu i study thiu-e. I paliu khudi di dinbo-e. Naliu gu society ra hiuna panai Satan jeng katurangbo society gu maine chiu churang thiu-e. Devil nai angel lung katurang society jengniu churang di thiu-e. Chiudi 2 hours bidi, pung 3 bidi chalad din mase, ntao khailu mibose, malai mak rabo-e maidungse. Nking wi nking rabo-e. Tudi lukbo lu mak piura katamme. Chiudi sise paleng wara, pagu knowledge ga khaisanbo, singbang ga mawi wi rabo padui khai kabibo kumga chiubo leng paliu khuga padle. Siniu paliu khuga kasi kangao maidung di, kamaring kamarang maidung di, maisuangra keng mathakge chiujiu i ngao pale. Siganiu ari gadi padaobo tingga, wa nking kasi maidung, nking kani maidung haise wasi-e. Wasibo chiusira, chalad pangdin dinsibo knowledge pangbam bamme chiubo gu makbo. Ndedao, nde ngamkamra, ndedao, nde lad dinra, ndedao, nde kumbo lun lenra chiubo sibo se wa kasimai ku-e. Chalad nking kasimai thiura leng aliu Liangmai dungdi kambo-e. Sidi society mui khangrabo gu part khatbo-e. Haise mathiu maningtao khaira dintao khai nibo-e. Siganiu society muirabo gu phikem khat sira, aliu public maidung panai leader maidung kakiga, public maidung hai leader leng kakhan misira, nam gu chairman bilo, nam gu pastor bilo, student gu president bilo, youth gu president bilo, maksai organization gu bilo, aliu public maidung aliu traijiu agu society tu mainiu chakhuang thiukhai sai, agu leader tu chakhuang thiurabo-e. Agu leader tu chakhuang thiu mak misai, agu society tu ai chakhuang thiu makbo-e. Society leader kahabo society ra wadaodi pasuang lam tadpad ngam lakge. Society gu leader khat katanbo kahubo bam misai, society se mawi khang rabo-e. Society gu leader tanhu raleng saoniu piralo sai, nang Iniu chakhuang thiubo gasu tanhu pad rabo-e. Palad lung makge chiu maksara leader gu pumtan niu chiu pad ralo. Nam gu chairman la khatdi lung mak misai, nam niu chiu chuncham siralo. Nam chuncham khai sai leader tu chakhuang thiubo gasu nam tu chunchambo pad rabo-e. Sigasuniu leader maidungdi atu leader kakhan khai mibo saira, I aleng ronna, akiphiu leng, maksai agu chaka chaphen leng chiu maning sui makge. Leader khat thiu misai alungchun se pagu family, agu mali gu chiubo se khai sui makge. Both side, public maidungdi leader chakhuang thiurabo-e, leader dungdi public maleng maning rabo-e. Sigase kalu dinra mibo point gase, aliuniu khat khattu malum muibo khat bam maksai dao lakge, positive thinking bam maksai dao lakge. Pakenia se. Siganiu pachalibo sara, agu society mawi raleng, agu society mawi raleng hai, dechiu mawi ralo chiusai, nang najat tu kung rabo-e. Nang najat tu nachiu kung ralo. Kung karabo palam keng bamme chiu, kung karabo khat sira, aliu tudi Tingwang niu pajat khat thiu lungkhaibo-e, palad palui leng pi-e, aliu gu society niu apao-pe niu tadbam dibo chiang ria chiubo pi-e. Aliu rai kachangboga Tingwang gu machundi haise kamtangbo khatli chiujiu i lukhai-e. Alad aluitu kungbo. Sigasiniu achiang ariatu kam maha mak rabo. Aliu Liangmaidung haise phuiwang matai tingga, nkhatdi Liangmai-e, nkhatdi Liangmai-e, nkhatdi Liangmai-e chiubo tingga, iniu chiu study thiukhaibo tingga, Liangmaidung haise Naga mai gu tribe ruangga di kachangbo tribe-e. Chiudi tuhoira kadibo ruang jao ta mine, Manipur ga aliu pamadaibo pamangiu ga wang mine. Haisi nde kam bilo chiusira, khit khitjiu chiujiu kabun kang tuikiubo kum tuikiubo se alad gasu-e. Aliu hai kakengkha alad se maning makung makge. Tuhoi ditu, kasi kangaomai namaidung khuga, iniu direct dinne jiu maning sa mane, lungmao mane. Chiudi nanahtu pijiu Lianglad thiukhai mane English thiukhai bibo, or Nagamese thiubo, or Makilad thiubo, or Hindi thiubo. Sisiniu adiu thiujiu kasiamaidung maning-e. Chiudenu aladse naga katilu mak misai, tingkhang matingra college gadi kati makra, university gadi kati makra, bazar tadpad di mai pao makra. Chiusara aliriang se tanbi tanbibo tingga, ajat ruangga jaoraleng padiu sabi sabi luniu, pajat gasu pinbi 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 chiuluniu maizan muimi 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 chiujiu aliu Liangmaidung hai sembi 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 kiu-e. Chalad ganiu pakhiang bambo-e. Nthainai haiga nang Liangmai nai chiu, wang matingga Liang ladra khatdi simak mi. Chiusai nang wangni lakge. Nangtu paobo ting nang sikina chiu ma chiubo tingga, chalad sima u u a a u u a bamsai nang mangam rase nang wangni tabi, ma pinbi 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 chiuluniu nkhat jat ra thiu mi. Liangmai liutu di lungmak, Liangmai liubi di, Liangmai khangtu di lungmak, palamra palad simakbi maraojiu. Sichiubo gasuniu aliu Liangmai jat gu population haise pariase tambi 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 kiu-e. Maiky lad di master thiura kamlo. English lad di maisuang kam siraleng kamlo. Hindi bidi, Maky lad bidi, Nagamese bidi, Korean lad bidi, Japanese lad bidi. Nang silubo tin sira kamlo chiudenu, nalad, najat, nalad chiujiu Tingwang niu pikhaibo lad sira nang wathao kum makjiu, kakampiu lad thiu, katingpiu lad thiu misai nang Tingwang gu maning di nang against tadbo chiura maning-e. Ajat lad haise number one, nanamdungtu katikhailo. I tadkhai tadkhai bamga i hai din din-e. Haiga kating makasia di ngaotaobo bamme. Zeliangrong ma madui kadi khaiga, kakungbo lad madui wang matingga, Dimapur ga aliu puina maje piu khangkhat India gu chakam ga kadibo ngam kamlujiu pangam kamtang lujiu wang bam piu-e. Pakhao pui di chara ringbo-e. Aliu phai, aliu puina maje phai di bin tading luniu chapkhang luniu English ganiu, American gu English, England gu English roi roijiu dinsune. Din matingga kating masianiu, apui lad dinlo, nakamjiu maiky lad haiga dinjiulo chiubo din. Ira apui lad si masan lu makjiu-e chiude. Nang npui lad si masan tao ma? Npui lad si kamak khao niu haiga lad din rama chiujiu kating ma din matingga, pazu wa tun khaira ha i ngaobo-e. Haikumbo kengga bambo-e. English roi roi bamda nang English pui, English piu wa kamdi thiulu lai. Nagu society nang wanglan rabo-e. Siniu papui piu maidung tuhoi nanahmaitu alad katikhai kamang bamsai, nsuiniu kaluwi jengpiu wa kasimapiu niu papui papiutu curse thiubo kum, natu apui nai apiu atu lungwang haibose kam mangamra lungwangbo-e chiujiu ntu nsuiniu dinsang jing rabo-e. Haise maning malo, maning mala tulo chiu dinkhai ni. Haidi nuangbo tingga nkingsa khai mane chiudeno. Aliu church gu leader maidungdi pulpit khangsa English paphan, Lianglad phan, English phan, church gara Liangmai maliang tao bam kum. Nakam English chiu thiu thiu nilo chiu i din dinbo-e. Thiu rabo pabam bam rabo-e. Siganiu Bible ganiu din dadi Jesu ra English ra thiu mak bam rabo-e. Sibang kingga pa lungkuwang sai pi lad thiu bam rabo-e. Siganiu aliu gu Bible tuhoi tingga bam Bible haise, kasiamaidung church leader maidung kingsa neno, haibo ladra Lianglad interpretation maobo da chiujiu church ga dinbo i 100 times thiu. Haise condemn thiudulo. Nangniu sidiang sara dinsan khai bilo. Nangniu chali pakhai bambo Bible, Liangmai gu Bible se, sisuangdi chalad widiangbo nang sibamme chiusai, public ga haichiubo laddi King James ga, NIV ga, Good News ga kumbo di chiujiu, Lianglad di chali sai chiu chali suibo chiu dinkhailo. Chiudi haibo Bible ra chalad maji makbo-e chiujiu ponlu din din mase ira, aronna tu condemn thiubo-e. Mai kimin, mai rammapiu thiudo lakge aliu. Arammapiu thiujiu mawi raleng kamkhe chiujiu ira dinkhai nibo. Siganiu thainai haiga kum wan-ga iniu Dinkhai kanibo agu standard si khangbi ra jeng mane. Mai kakambo di phui rabo-e. I directly dinle chiu naliu maning mao makne. Chiudi nu suppose thainai haiga pastor niu khang presentation pi bam. Presentation se acknowledge thiubo-e. Acknowledge thiu sira either convener or executive secretary khangkhat niu handover kamlo. Volunteer maniu handover kam sira sise chachiang makbo-e. Any formal program ga papa khangkhulo, khangkhulo, khangkhulo chiubo sira chachiang makbo-e. Acknowledgement kam se kam karabo papao bamrabo-e. Proper person khangkhat niu acknowledge thiurabo-e. Which pot gu value tu makge chiu. Chiudi acknowledge thiubo si important se. Siniu agu society mui khangbo chiubo se. Poi poi ga di aliu khakhat tu dinsai chiuda din ma, mawi, wakhara, ni chiura ha. Patun khat gara, putbam, putbam chiubo se, aliu khu bam bamde. Tuhoira, church dungdi wang madui bam siniu, church gu program bilo, nam gu program bilo. Wakamjiu church gu jubilee program padle jilo. Chiusai wangkhai maidungniu acknowledge thiubo tingga, aliu mananiu khang mananiu chapora ju wang bam bilo. Chiudi pastor niu handover kamlo. Nthainai centenary wangbo haise, aliu Liangmai piu khangkhat niu Christian thiu haobijiu, sibo namipuitu machaklu wang bambo saisuijiu, chamaina gu thiujiura, thainai aliutu gift pi kamakbo suangga, prominent thiujiu, founder, first convert ki family tu invite thiu wi thiuluniu number one ga paliutu acknowledge thiulo. List rao maning katao karai maningtao kanam raolu kambo-e chiubo se, sisidi agu jati gu standard siga di linbo-e. Siga sequence di silo. Siga siniu atu dinmaojiu lukmaojiu chiu i dinbo gu di makge chiudi agu standard kumbo haisuang dira ha kamibo gu program kumboga wa raobo tingga maniu mawilu raodi rao rabo-e. Agu department zan haise Relief and Disaster Management chiubo-e. Naliuniura Disaster Management and Relief chiu khoi kadalan mine. Hai khoi kadalan se department tamlan mirabo-e. Siniu every dosmik comma haiganiu agu standard gu, agu jat gu palun padbo, mainiu chakhuang thiubo, thiu makbo chiubo di bam majeng ganiu. Poi papoi se miss thiu mak rabo-e. Organize khat thiubo tingga, wajiu kadibo thiulubo saiga, papoi poiniu palun kamsa mi mibo-e. Sibo lun siniu nde palanlo chiubo tingga, agu jati gu pameng thiujiu palanbo-e siga. O, hai maidungra, haidi si makha gadu, haidi si makha gadu, haidi kamtang makha gadu, ngao pamak tha, nking kamak pachai tha, chiubo se. Siga siniu agu jat lun si ngao padbo-e chiubo se i dintao khai nibo-e. Atu khaibora Bible cham dinra khai makbo saisui, agu society mawi khang karabo lamga iniu kapuibo poipoi kangaobo se mathiu siluniu, mainiu kakambo gu, mai gu kadihga, mai gu wa kasibo jatniu kakambo gu aliudi aliluniu maitu maju lan raleng kamra pageng bamme chiujiu papoi poipoi dadi chiu kapan padkhaibo-e. Naliu nking maokhai mane, agu society disubo chiubo se kadibo waroina makbo-e. Chiudi papoi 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 kiu lan luniu siga siniu agu palun se, palun ngao wibo ngaosabo palanbo-e. Sijeng maniu patun patun ga aliu ngao wi pad karaleng di, kamsai wi ma chiujiu i kam maningbo kasia dinkhaibo-e. Aleng pawan pikhaibo niu thank you-e. Nkingkhai mathiu riga Tingwang niu thoikhaibo thiu milo. Thank you. Thank you-e. Manhu Awangbow Newmai, Minister of Water Resources, Relief and Disaster Management, Government of Manipur. Tuhoi pachalibo ga dasai Dr. Namthiurai Daimai, Principal, Tamenglong College. Railangboga aliu Rapiu tu dambo Tingwang tu thonkiu-e, aliu Rapiu zan gasu aliu mathiuniu wang aruangbo patu se acknowledge thiu-e. Chiujiu aliu gu madui haise pawan katai bibo jengniu chalad din makeng makraleng mathiuna chalad khat ha din aruang khe chiu i propose thiu-e. Aliu Liangmaidung, Puimai, Liangmai, Zemai, Rongmai community madainiu hanglam phan popular thiujiu kam bambo lad khatnara aliu mathiu dincham ni-e. Iniu mathiutu wibo chawan tu haira, wibo chawan tu naliudi paokak khailo. Mathiutu Rapiu Jesu zan gasu wibo chawan kingwi-e. Aliu maidung khuandi kingwi-e, khangmaidung khuandi kingwi-e. Aliu tampaomai khuandi kingwi diang-e. Atu committee mainiu langkhaibo se Liangmai Remedial Education hai pawan dunjiu chalad dinmui khailo chiude. Kalang jonibo jengsu i chalad dinmui silo lajiu. Atu preaching ra kamlo chiu mane, chiudi iniu dinkhai kanibo Bible bam khat nia sum madai kha keng khailojiu, agu testimony kia khan ha dinkhai lujiu i loi mine, chiu maksara minute 10 ri dinkhang sara chairman piuniu abeng wangjo sara chiu maksuang i mangamne. Remedial education chiubo paramba haise Liangmai remedial education syllabus sum aruangbo ladse dinsai dinkam lakde, kengjiu bamde. Aliugu minister piuniu iniu din karabo papei khatsebo dinkhai mide, sigase remedial gu kengna bam mide. Remedial. Remedial chiubo hai Latin mai ladde chiu-e, dictionary saisuijiu French maidung, kating maidung lad thiujiu dinbam niu-e chiu dinne. Remedial chiubora remedy, English masan rahara remaking, remade chiubo-e. Aliu Liangmai ladga thainai dinsai, wa katam, wa taliu madiao khairabo, wa taliu matun khaibo, remedy, kasabo se wi khaibo, chiujiu din hanra mine chiu maning-e. Education chiu saisuijiu, haiga chiudi dinsap khai ni-e. Aliugu mantri niu din saisuijiu, pawan se kalang bam jengniu mathiutu address silu makge chiujiu, tingmaidung kemkhai maradi kheng thiukhai-e, khengkhai-e. Education chiusai wa katibo chiurabo-e, wa katilubo chiurabo-e. Wisdom chiusai ningting chiurabo-e. Chiusai, knowledge tu haira tasi chiurabo-e. Education chiusai katilo rabo chiujiu aliu Liangmai ga chiu dinsune chiu maning-e. Bible niu dinkhaibo se, raithuboga Tingwang niu chamai leng niting, tasi, katilo rabo dinkhaibo se Genesis padum 2 gu chaladriang 17 gase haichiu dinkhai bamme. Tingwang niu chamaina khu dinbo se, Genesis se dinbo se, but of the tree of the knowledge of good and evil, thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die. Tingwang niu aliu chamaina khu dinbo se, chiude no, chiubora Eden kapiga chara sibang keng bamse chiulo sui-e, chiudi no, kasabo, kawibo, sipe rabo, knowledge su para sise, chiu dulo no, chiu dinkhaibo sa, haiga se, Tingwang niu aliu khuga, wisdom, knowledge, education, introduce thiu rai thu-e, chiujiu i lukhai-e. Haiga dinbo saisuijiu, aliu chamai nahdung, chamai thiujiu lungpabo tingga, kasabo, kawibo, katibo, chiubo se, ningting, tasi, education chiubo se, pasi pasingna thiujiu kangzangjiu lungbamme. Haijeng gasu aliu committee maidung niu masiabo se, aliu Liangmaidung hai education ra katilo karian bamde chiudijiu, wangtang makbo wajiu bamme, mao mibo wajiu bamme, kam maji lanra pageng bamme, sijengniu remedial chiubo dinkhailo chiubo de. Haise dinkam lade, chiutadi iniu dinkhai nibo se, paphi bangga Genesis ga dinkhaibo se, aliutu Tingwang niu knowledge pikhaide. Sai, haichiujiu knowledge, wisdom, education pikhaibo saisuijiu, aliu Liangmaidung di, ariak kati karian de, ariak kati karianboga, iniu chakhaibo saisuijiu, di lampeng ningting bamlo, di lampeng tasi bamlo, di lampeng education bamlo, chiuse paleng paleng phiu karian-e. Haiga Job gu ariak 28 gu parian 12 ga, haichiujiu dinkhaibo di bamme. Where shall wisdom be found, and where is the place of understanding? Ningting se dilam bamlo, tasi se dega phangralo, chiujiu maniubo ladbam. Haikumgap chiujiu aliu Liangmai lungkang di, tasi, ningting, education, katibo lo raleng se paleng paleng phiu karian-e. Haijengniu, iniu chalad di madunra kamboga, Bible bam khat nia khat chiujiu dinkhai lujiu, kam madunra le i kam ni-e. Aliu Liangmaidung kang hai, tasi lutao raleng jeng gasu, education lutao raleng gasu, ningting lutao raleng gasu, Delhi tad karian-e, Pune tad karian-e, Shillong tad karian-e, Imphal tad karian-e. Chiudi ningting, tasi, education wa kati lubo tu sira, nakhuga bamme, akhuga bamme, naramga bamme, naky kaluangga bamme. Haise iniu dinbo makge, Bible niu dinbo-e. Proverb chapter 8 gu parian 1 gasu aliu pakumjiu parian 4 patang sai haichiu dinkhai bamme. Do not wisdom cry, and understanding put forth her voice? Ningting siniu pakhuan tanjiu sin bamme. She stand in the top of high places by the way of the place of the path. Pase, ningting kubo piuse, tasi kubo piuse, education kubo puise, pui pai ga sa bamme, cross road ga pa bamme, sa bamme. She cry at the gate, nangniu tagoibo tumun ga sajiu ku bamme, sin bamme. At the entry of the city, namdi tagoi raboga pasapjiu sin bamme. At the coming in at the door. Nangna tagoi ga tirao naki kamun ase, ningting niu, tasi niu, natu ku bamme. Unto you, O men, I call, my voice is to the sons of men. Iniu sin bam hai, ku bam hai, chamai nahdung, naliutu I ku bamme. Atu lukhailo. Chiujiu 17 ga lo raokhaibo sina, I love them that love me. Atu lungsa maitu, I di lungsa-e. Saolo, patu ngaokhai lak maitu, mareng rabo chamai ma nature ga chiu. Aliu, Rapiu Jesu niura, natu ngaokhai lamtu nang kunglo chiu dinkhai-e, chiujiu chamaina aliu nature ra, atu ngaokhai lak mata, aidi kung rabo leng kungsuibo bo-e. Chiudijiu, sise kunggap chiujiu, haibo Bible di, I love them that love me. Atu lungsamaitu Idi lungsa-e. And those that seek me early shall find me. Atu phiu majijiu phiumaidung khugase daolu rabo-e. Haibo tunna I tanjiu dinkhai ni-e. Seek the knowledge, seek the education, seek the wisdom at the early stage too. Nangniu ariak kati rabo, kaningtingbo lutao rabo, wa kaguibo silu rabose, nang nating gasu, early stage gasu lu rabo-e chiuse. Thai I akhuan tanjiu dinkhai nibo ladbam khat. Haichiujiu aliugu centenary gu promise jiu mathiuna haichiujiu lukhai khe. I hai akhang thiukhangda, aliu thiukhangda, ariakse maikum kati tanglu lami, maikum si tanglu lami, sira sida, asi siniu maitu karelu lami. Sijeng gasu Bible niu dinkhaibo kumjiu, nanahmaidung leng, nakinahmaidung leng, natamaidung leng, nang education early stage sa pawan jibo wang gase kati raleng nang thainai decision lukhailo chiu I request thiu-e. Thainai pengpad langga aliu centenary ngee loiga chiu Liangmai nam hinaga education centre kaguibo papui papiu maidung, akhang liumaidungniu paruang lujiu school kawibo, institution kawibo ling karen khe chiu dinkhai ni. Siga lam kengjiu bamme. Nating gasu kati mui khailo maksai, aliu maitudi karen tang lakge. Makimaidungniu paliu natu tasi phiubo gu thakse aliu phuikhaidi makumdi makum tang lakge. Napoina gasu panahtu school kapao tadjiu, ariak katijiu lu tadjiu, akhijiu pagu kabam hina panahmaidung kha sukhuk khukhailujiu, tating kamlubo jeng gasu makimaidung society hai engineer di phuiting, doctor di phuiting, tuhoira IAS di makimaidung reserve pasude. Si degasulo, early stage ga nahmaidungtu kati lukhaibo, jukhaibo duan niu-e. Hijengsu thainai aliu centenary gu state decision aliu tinkhai chiujiu chap karabo ladbamse, anam anamga khangliumaidung, papui papiumaidung, panahmaidungtu, patamaidungtu, ariak kati mui kati khairale maitu karenbo di kati tanglu ralengse, school kawibo ling karen khe, school kawibotu aliu support thiu karen khe chiujiu naliu khuga I alase tanjiu dinkhai ni-e. Sichiu maksai aliu ariak katijiu, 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 ti maha kam mirabo-e. Palamra aliu Liangmai lungkangse Delhi gasu education lo rabo-e, tani maidungse education lo makjiu jaobung tuphung wang-e. Education lo rabo-e chiujiu Pune tani dungse mai din maraobo jailiga lungjiu wang-e. Ariak katijiu wijiu wangsude jiu papui papiu maidung rangkangjiu keng keng puan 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 khaibose para sise dechiuda. Papui nai piu na lok kanibo mao naojo wang. Chapiu tiu, chapiu si tiu, siu tiujiu kamengboga lungwang. Tazao maniu jaobung thiujiu wang. Khangse maira papumdi chaki kalang wang makjiu, pagu coffin pakyga kalang wang. Haise aliugu education lo kamaobo jeng gasu-e, remedial education se aliu pageng bamme. Palambo nagu education naleng Tingwang niu pikhaibo education nakhuga bamme. It is with you. Nakhuga se parabo-e. Naky khengga se bamme. Natu se education lokhai nijiu kujiu bamme. Atu lungsalo chiubo education na dinmase chiu. Atu lungsalo, idi natu lungsane. Atu marailo, idi natu maraine. Atu lukhailo, I nai natu, I nai lungchamne. Haibose education niu, ningting niu, tasi niu, aliutu kujiu bamme. Aliu lukhai sila bamme. Lukhaibo tha thiujiu apui piu tu re bamme. Haise chamai mui makjiu, coffin niu kalam wang maidi kengjiu bam mibo-e. Jaobung gu mibo-e, mai matai sabo, khangliu thiuga lungwang kam mibo-e. Sisiniu aliutu kasaboga jukhai mine. Sijengniu aliu remedial education chiurabo se, naronna tu kam masan parabo-e, kam maji parabo-e, kawibo tu jai ali rabo-e, khatdi majiboga tadkhai rabo-e chiuse tanjiu ditu dinkhaine. I chap khangjiu, chalase dinteng, dinkeng khang misai, chairman piutu manang bijiu i agu testimony point khat i chiu dinkhai ni-e. Apui nai apiu se village level ga suan pa salu ta, suan tamiu rambeng wanglangga chiujiu lungsubo cultivator nai i hai. Chiudiniu apiu niu atu dinbo khat bamme. Azan sibo, i se apui niu ariak katilo, katilo chiu makna, apui niu atu ariak kati dulo, ariak kati dulo abung, atubo, khangwi piu ariak kati dulo chiu, chiuse i ariak kati mata mijiu i alungniu-e. Apiu niu atu dinbo, nang ariak kati matalo. Haise apiu niu atu katikhaibo-e, dinkhaibo-e. Haiga bambo Liangmai pui, mai Liangmai piudung, wa kaky kam dulo, ariak katilo tu naliu nahmaitu din karelo chiu agu testimony dinkhaibo-e. Apiu niu atu ariak katilo chiujiu, i ariak kati nijiu kati makjiu tani alungniu-e ariak katilo chiujiu dinkhaibo nai, para thoi peng gasu i kalei lungsabo na village level la lungsubo mai thiu bam tadi i matric pass thiu-e, BA pass thiu-e, MA pass thiu-e, MPhil pass thiu-e, college oja thiu-e, college principal thiu tao-e. Haise apiu rathoi-e, apiu gu ladin gasu i thaira, ngang kam kani then kam, college kun nano ina ladin kanibo ladin la dinkhailo. Iniu kam karabo ngamse haichiu kamlo, haichiu kamlo jiu college nahmaitu dinkhailo jiu. Haibo December 31 na idi service retire thiu mirabo de. Ira alung achun gui bamme, apiu niu atu katikhaibose, i tatien tien thuikhai-e. Ala lokhai maidung school nahdung di, asuang kujiu lungkhang karen rabo-e, haijengsu iniu thainai remedial education nanahmaidungtu tuhoi pisu sulo. Sunai naky-e wang maga, nanahmaidung leng kakheng thiu karen sulo. Anah leng kakheng, anah leng kakheng thiubo, anahmaidung leng, atamaidung leng kakheng thiubo education kawibo pilo chiuboga, who are you? Nang saolo, nang ditiu bamlo chiubose i dinkhai tang ni-e. Iniu haichiujiu apiu tu dinthuanbo makge chiudi, iniu ngaokhaiboga, apao tura i ngaokhai tang makge, apao kalibo tu para chamdi siu-e chiudi i ngaokhai tang makge chiudi apiu tu iniu lungchamjiu siu saisui. Apiu hai, akhang aliuga mawa makge. Rangkang silan ga aga makge. Chalu puk nraiga ahi makge. Pagu kabui, paniu makidi lamsu gawangbo 12 kiuse pa wadi titao makga hakam niuga aram thulan malakla, aram thulan kuan lungla se, lak thiulo. I kuakkhai deno. Iniu nakha apiu tu, apiu nangdi kabui haijiu marui, i Tamenglong ariak ti bam tingga, chaga leng no, nasami kangdi phungwang tai, tai ma dichiu kulo chiubi. Rasu tulo no, i kuakkhai kam deno. Chiujiu apiu niu kuakkhai peng gasu, i se wadi makbodi, sima langbo agu class ga tathu bam tadi, college khaga principal thiu taolubo-e chiujiu i naliu khuga agu jengdin thiukhai nibo-e. Aronna makge, paniu puanbo aliu akhangmai, khang mangiu-e, khang sumse, BA, khang madaise, i kajaojiu aliu khang madaise, MA pass thiu kamme, aliu tiendi kawibo tingkamme. Tuhai evening wang hai, asai kariubo piu, Pastor Jongkamang, paniu pawan di poina lukhai rabo-e, haise degu product lo chiuse, apiu se, apui se, taseng tajiu, panahmaidung leng kakheng thiukhai pengsu, aliu panahmaidung haichiujiu naliu ruang chak khang bamme, i tu agu jengdin thiubo-e. Sina makjiu, Jongkangmang ri-e bambo piu se. Tuhoi di aliu ruang ga bam masi makge, akinahpiu se District Council ga Additional Chief Executive Officer jiu promotion khang ta makme. Haise i alian pijiu aki singna maidung ga ward se rabo makge, chiudijiu. Apui nai apiu niu taseng tadjiu, Tingwang tu malumjiu, kakheng thiukhaibo para tu se, aliu panah maidung lutao-e. Tuhoi aliu lungbam haise, aliu piu, aliu puimaidung gu para si-e. Aliu niu tingkhaibo se, taseng wibo tingkhaibo se, majibo tingkhaibo se. Nagu ringting ga nura natu correction kamjiu remedial, remedy, recorrect, remaking kamkhaibo gu para sise, aliuniu kamkhai se aliu nahmaidung kha daorabo-e chiubo se. Agu remedial gu message di chiu dinkhai ni-e chiubo de. I kanamboga haichiu dinkhai ne, aliudung kang hai centenary wang bam maidung, aliu minister na majangjiu, Reverend maidung, pastor maidung, speaker maidung, church pastor dung, pastor deacon maidung, aliu se, aliu ronna re-examine. Let us look into the remedy of our life. Nang di chiu thaksujiu lungbamlo. Nang maidungtu pui kamaoboga katikhai bamma. Bible niu dinbo, Jesu niu dinkhai dibo, Tingwang niu masiabo se. Chamai nadung ruangga, maidungtu pui kamaobo jukhai matu, pahai palung mathu-e. Haijengsu aliu thainai Reverend thiulujiu, gaon khailujiu, minister thiulujiu, oja thiulujiu, maitu kamaobo gu jukhai mai thiusai aliu sansa mai thiune chiubose kanambo dinkhai-e. Palamra Daniel gu chapter 12 ga haichiu dinkhai-e. Daniel chapter 12 gu verse 3 ga sa, And they that be wise shall shine as brightness of the firmament, and they that turn many to righteousness as the star forever and forever. Nang Reverend thiulujiu, maitu pui kamaobo jukhai sebo, number one nang chami kuang tarai mirabo-e. Preacher thiulujiu maitu kasabo kathao khai misai nang chami kuang tarai rabo-e. Chiudijiu maidungtu kawibo ga jukhai maidungse, kanam manai, chagan kumjiu, chahiu kumjiu, namei kumjiu, pating patheng, forever and forever, ben bamrabo-e chiujiu dinkhai-e. Haijeng gasu thainai aliu Liangmaidung kang centenary changi wanglujiu, mai khatdi didu chami kuang tarai rabo leng maranjiu pak nini tu masia makge. Mai hina khangkhat khangkhat gu ringtingse remedial, remedy, recorrection, remaking kamlujiu aliu khatniu khattu puijo muijiu jojiu Arapiu Jesu tu adao raleng agunjiu bamkhe chiubo ladkeng se dinkhang dinkhun dinkhai mide. Chiukhai lukhai mari thoidam keng pikhai lutao thiulo, ratuan rajo ramao bamsaidi mathiu kuakhai bilo. Thank you e. Thank you de, Doctor Namthiurai Daimai, Principal, Tamenglong College. Tuhoi, Luisonbo khuan haise aram Liangchi phumling Luison lungleng pawan pikhai-e. Sibo pachaliga program ga slight changes bamme. Kathuat khaibo cham wang makga mass media gu lamga Witaobou Newmai, editor, Newmai News Network, paniu pawan khai sune. Choir mai ready thiubam boga information khat bamme. Register thiukhai mibo phumling hinase thainai chawan leng ration haise mi center ga khanglujiu khoikhai suide haichiujiu information wang bamme. Ration gase Liangmai Christian Centenary gu mi di jaorabo-e, siniu pagu pagu register form hinase khanglujiu ration haise lukhai sulo jiu khai-e. Nkiujiu, choir maidungniu kadenjiu bamboga information thiujiu khat pikhai lanne. Thainai chawan madui haise Pung 5 phan gasuniu haosune. Chawan maduiga, para thiubo thiujiu, Liangmai aliu thiujiu lungwang lujiu, maisang masangdiu lam chami thiu tadmimai, chami puimai hina leng thoidam khaibo wan haise. Khaira kukhai-e. Rapiu tu thonkiu-e. Ramliang Chief Phomleng Luisan tudi dijiu thonkiu-e. Pachaliboga tuhoi mass media lamga Witaobo Newmai, editor Newmai News Network, paleng hai pawan pikhaide. Paniu stage lukhailo sibo sai. Applied Education haise W. Disubo, Principal, Green Tree Academy, Kanglatongbi, paniu pawan lukhai lanlo. Kalose aliu julen khaibo wan-ga wangtang lamak bam tadi, tuhoi papao sia wangtangbo wan-ga, Witaobo Newmai, editor, NNN, patudi machun kuibo chiujiu patudi salam thiukhaine. Raiboga aliutu dampao Tingwang tu dijiu thonne. Papen gasu aliu Liangmai pabam pake hina laphan su aliu thainai maduibo, maduibo aliu madui ngambo-e. Niaboga committee mai haibo celebration organize thiubammai committee maidungniudi wang share khailo chiujiu, pawan pikhaibo maksai, atudi paliuniu haichiujiu, kukhaibo mailanniu dinsai invite chiura ma niudi thonne. Siniu paliujiu atu program khai bamme chiubodi ira simakge. Agu topic di ira simakbo program wanglujiu mass media chiu paniu-e chiubo tingga mass media chiujiu dinmisai haise dechiubo jaiga dinrabo chiu idi maning lukhai-e. Haise workshop kumjiu technical thiujiu dinrabo gu topic-e mass media chiu masara. Chiusira haise dechiu khe chiulo chiu i maning maning lujiu wide. Mass media guga pagu technical thiujiu mass media tu define thiujiu mass media gu lamga haijiuga, din masuk bam matadi mass media gasu jati khatniu maksai, jat khatniu maksai, chamai niu mass media tu serious kathiumai kalumai society se dechiujiu paliuniu mai thiu kamak masuang advance thiubo lo chiubo lo kam dinkhai le tamirabo-e. Dinnibo ra keng bamme chiudera iniu kaluse thaisuan Imphal lam phaina hawang taronjiu i chiu khangbo-e. Khangbo tingga kum phang phang mane, dekamjiu niu kumlan karim milo chiu tingga tingphu thiujiu taoman lakme chiu-e. Sira wide. Chiu i khang tingga mai ha masune chiu khangbo-e, chiu bamdera chamai taophui ting mangkhai-e, mai chunwi-e. Iniu dinne chiubo maningbo ladra chiu dinkam khaine. Chiu 15 minutes lungga i dinlui ra kamne. Raiboga, karaiga, agu program ga maksai, program ga iniu speech pi mibo, jao kamibo, resource person thiukhai kamiboga jao kami maidungra repetition ne chiu bamdi sui-e. Yo, repetition di-era i thainai gu centenary gu pagu relevance maksai pagu fit thiu suibo, ngut suibo jaiga point ga modify thiulujiu, dintam bijiu chiurabo-e. Agu speech ramse kasiamane katad tadboga nangra chamna dinne chiu-e. Yo, maji-e, i alung thiu kabam tien haibo topic ra din marabo-e. Chiudera chiu khai tu thiu bang khai sijiu chiu wang roi gap khailujiu dinkhai lan nibo-e dera. Chiu repetition jiu monotonous thiujiu madi pui lakge chiujiu i point na kam kalibo-e. Nigeria chiubo Africa ga country khat bambo mathiuniu si-e. 19th century ga paliu khuga kakamai English kime chiura mane. Simaidungniu Nigeria majat tu kamaha raleng, annihilate thiu raleng, assimilate thiu raleng, paliu ladda kamaha maraleng, paliu gu tradition culture tu kamaha maraleng, tanjiu wangjiu kamda kamaha lui wang mijiu bammaga, Nigeria mai gu arik karaobo author khatniu pazan Chinua Achebe chiujiu arik khat rao-e, Things Fall Apart. Sibo arikga iniu pawang maga, pase 1959 ga rao mibo arik haise. Sibo arikga pawang matingga, fable, Africa mai gu fable khat pa mention thiujiu bamme. Africa mai gu sibo Nigeria maidungse kakengmeng kakamai gu culture tu lunibo, kakamai gu style tu lubo, kakamai gu dressing jaiga kakamai lad, English lad kalu aliu gu minister piuniu dinmi kumjiu, English lad din kasi maidungniu kubo, dinsi kamak maidungniu nabo, chiubo guga tadbam matingga, Nigeria mai gu paliu gu culture jiu hawangjiu colonize thiubo tingse, paliu gu mindset ronna makjiu, paliu gu physical gu thiujiu pakhiangna colonize thiu bam tingga, wibo Chinua Achebe gu arikga paniu dinne, fable khat paniu mention thiukhaibo bamme. Paliu gu thingna pui, pazanniu Inike chiubo thingna pui bamme chiu-e. Sibo thingna pui siniu paojiu dinne chiu-e, pakamaram madu, thingna bird, pakamaram tu dinne chiu-e. Fable le haira story-e, pagu folk tale le, Africa mai gu folk tale le. Thingna puiniu pakamadu dinne chiu-e. Pai chamai ramme karai gara chapi thinjiu, bow arrow thinjiu aliutu kamshat bamniu-e, tuhoira. Chagan ra ramme pajat pajat paliu gu weapons, paliu gu hengniu, paliu gu dede se standard se increase khang masai suijiu aliuse khat khatga tao bam tade, aliuse kungbibi mine, aliuniu bronze singke ga tao bam madi, tukhaira paliuniu aliutu, haichiu aliuniu singke ga tao si lian si aliuniu kalian majai ga lian bam, singbang ga kataobo jai ga thieng kumjiu tao bam ta sara aliu sai kapsan niang mara mine. Aliu di aliu gu strategy hungpad lujiu, pajai khat chamainiu aliutu kam tiu daolakbo, kam daolakbo jai ga aliu kam ra mine chiujiu Inike thingna puiniu pakamaidungtu dinbo dinne. Kumjiu, wibo Chinua Achebe niu Africa mai Nigeria maidungtu dinbam rambara, pai white English kina maniu Nigeria maidung gu culture tradition tu kam maha rane. Kam matingga aliuse defend thiujiu maksara paniu kadin makhat bamme. I fight with you, chiubora British dungtu. The Nigerians fight with you. I fight with you is not because we hate you. I fight you because we are only defending, chiubo khat. Fighting, not that I hate you. I'm fighting you, I'm fighting with you, I fight with you because I have to defend myself. Chiubo paniu kadin bamme, chiujiu paniu Nigeria maidungtu, wibo thingna pui gu, African mai gu thingna pui Inike chiubo gu fable ga paliu gu folk tale ga khaibo gu se, aliu haibo pui gu na parameter template thiujiu aliu di aliu gu tactics se increase thiu maksara Nigeria maidungniu halui mine, halui mara mine jiu paniu dinne. Iniu dinne chiubo rambara, iniu haibo fable maksai, haibo Nigeria mai gu ladbam quote kam bam mara. Tuhoi hai, kadihpiri hai. Ainiu agu jati tu chalungsa-e kung-e, chiu bam tade kungdao kalakbo tingtu wang mibo-e. Aliu Liangmai ronna makge, aliu Naga mai ronna makge, Maki mai ronna makge, Bengali mai ronna makge, everywhere. Khat khat jat tu i agu culture tu, tradition tu, alad tu, i protect kamne, safeguard thiune, promote thiune, de kam bam tade, kakungbo bambo-e chamai hing leng khoijiu. Haijiu i sijala dinjiu aliu Liangmai se jat se heng-e. Maki majajiu madia-e chiukhai chiulo. Kalu karai gara, takum ringiu ma gara, takum matai ma gara, kaheng manai kamadiabo gu line pakakbo gu demarcation bambo-e, line khat bambo-e. Tuhoira sibo line ramde blur thiu kambo-e. Line ramde distinct thiujiu hawang kambo tuhoira. Chamai jati hai. Degasulo chiubo tingga, chamai gu mobility, chamai gu mobility sai kadihpiriga. Karaiga aliu tamai ganiu MST bus tuanglujiu Imphal ngui tingga, Imphal sa diu chang diubo-e. Tane chiusira chali punle aga kilang piule tadui malumle hapta khat ma karai pe hao sarabo-e Imphal tadrale. Kadien hao sarabo aliu. Kadinjiu, shifting ra aliu se gari tunjiu marble mathenjiu chabaga apian ramjiu tiklele pe beti nian pe jingdi pad mak pasai manai pe, pebi, makhambi, phobi, kakjiu tajai padbo karai pejiu Imphal tadraleng. 1 week maga aliu preparation kamse. Se Imphal se diu chang diubo-e karai gara. Chiujiu, tuhoira Imphal tu din talo. Liangmai na Delhi ga chamai di chiu bam ralo khoira. Chalu kameng kumjiu. Morning Indigo flight ga tadlejiu nian chawan malan wanglan made keng bammi khoira. Haikumbo mobility se chamai khuga. Pagu mobility gu rate se with time, himbi himbi khang sarabo-e, kengbi bi khang sarabo-e, tanbi bi khang sarabo-e. Khoi social media gu nade wibo tu khajiu support thiujiu chamai gu interaction se kadihpiriga kengkhang mibo tingga. I chalad khat dinkhai ne pazan ra din bam lakge. Iniu Konphong ga lungbam ting, tamai gasu aliu makhang nia kiu-e. Nabo ting, medi khaile kiu-e. Aliu Konphong nadung chamai khang madai mangiu. Bane, medi di medi ngao madai makliu che. Medi khai kimna. Napui kania petticoat thui gene khai tu, phui khai chiujiu aliu habo-e. Chiudera, chiubora medi, aliu mana medi thui kimse ngao makga chiude, it's something very different. Hamai school ariak kati Kerala pui ramna sari khai luwang-e. Paning gasu pui de, chiu sari kabi de, chiu sari ngao madai makga chiu kungchang kungbo-e. Chiudera, tuhoira, chamai gu mobility khat khat gu culture tu mix thiu gap chiude, mai gu culture tamsin ngao bam tade akhuga difference thiubo. Maksai tamsin na akhu mai maning pad tade. Everything is merging now. Merge thiu wang chamai culture ramse. Tanao tana thiu tade, kungchang kungbo-e. Chiubo tingga, Liangmai Naga Council khatniu, maksai Liangmai pui ruang diniu, maijat tu lu taro, maijat khuga mikhai talo, chiubo gu dictate padra wa kankang ngamlak si maji di maji makbo. Mai khang aliu mai chalungsa mai ting nang chiu kham ngam ralo. Haidi human rights gu, fundamental human rights gu violate thiubo-e. Haikumbo saisuijiu, chamai gu intermingling se rechak khang mibo tingga, aliu jat, li Liangmai piu thiujiu, Liangmai pui thiujiu, Liangmai jat thiujiu haichiu bamne, i Makimai piu thiujiu, Makimai jat thiujiu haichiu bamne, maksai i Bengali mai piu thiujiu haichiu bamne, chiu bam dade, kadihpiri gu dynamics niu chamai khuga challenge kadibo bambo-e. Chiubo gasu, tuhoi Europe ga tuhoi country, every election ga right, far right wing ramna khoi Government thenwang ma far right wing chiubora RSS kumbo BJP kum ramse far India ga phuisai RSS BJP ramse far right wing ram-e khaise. Hindu Rashtra kumbo, Hindu Rashtra kumbo, Akhand Bharat gu idea kumbo, khoi Afghanistan ga phuisai Taliban, khoi Europe gadi dane dane Holland gu election result pale wathai makhai-e. Saoniu Prime Minister hunglo, unlikely person. Sinajiu Holland niu kamakmai maijat tu Holland ga lungta rabo-e chiu khoniu khoi Prime Minister hungbo-e, popular thiu subo-e. Georgia ga, Italy ga de Giorgia Meloni niu khoi dekan ngamniu Prime Minister hung ngamlo, pagu economic policy de de wadi makbo-e, pagu idea wi-e chiu makbo-e. Italy kamakmai, Rome kamakmai, Italy ngu suitane chiubo gu tanthu pui, 42 years old Giorgia Meloni, sipuiniu Prime Minister hungbo-e. Khoi Europe ga every khoi Germany khoira tamai pagu tamnia loi lejiu Angela Merkel, Germany gu Chancellor pui de. German maronna the purest blood chiu Hitler gu idea share thiu pui-e. Haichiujiu kadihpiri se pagu pagu culture se threaten thiu wangbo. Pagu pagu culture threaten thiu wangbo tingga se, chamai ramse, pagu identity consciousness ramse tankhang gap. Tan maram bara threaten thiu mibo. Chiubo tingga haikum maram right wing, far right wing ramme, khoi makidi ga katang, Arambai Tenggol chiubo bamse degulo chiubo. Arambai Tenggol chiubo kumbo, Meitei Leepun chiu kumbo pabamse degu ramlo chiubo haise. Its identity consciousness khang pua pabam ram-e. Paliu sai wi-e chiubo gu makbo-e ra. Paliu lungthiu mibo jat hame bamne chiubo gu khangna padbo-e. Khoi RSS kumbo ramde agu khao majat, Hindu majat hamene, hamara mane chiubo gu khang padbo ram-e. Khoi Afghanistan Taliban mai gu movement de khoi tanbibijiu, paliu chiujiu bam ramde, agu jat IS kum ramde, IS chiubora Islamic State ram pabamse. Haikum agu jat kadihpiriga, i ajat hamene, hamara mane chiu maning kam mibo khoi cha. Liangmai ronna makge, Naga mai ronna makge, Maki mai ronna makge, everywhere in the world. Siniu article ramme de khoi, writers ramme, journalist ramme niu, Europe is swinging right. Right chiubora kamajibo chiu makbo, far right. Extreme thiubo, extremist thiu kam mibo khoi Europe de. Chiusai suijiu, what politics of America, what politics of Europe dungniu aliu khuga impact thiujiu, pakhiangna Liangmai tu impact thiu bamme chiu khai. Karai gara America mai gu politics la din matingga, Europe gu din tingga wajai tai-e. Nang Imphal ga bamlujiu, Dimapur ga bamlujiu, Tamei ga bamlujiu, nahai gu point di nang simak bamlujiu, you are talking about American politics, you are talking about European politics, chiujiu maitu kagabo. Takhaira aliu dinmak daolangbo-e. America ga policy khat pad patingga, it's going to impact us in a couple of weeks' time. Chiubo gasu, khoi Donald Trump niu, yes, let's make America great again. Make America great again, MAGA, chiujiu pagu point khat paniu kampalajiu. Make America great again chiubo rambara, America maidungse dakumjiu white supremacist dungniu rule thiujiu, dominate thiuboga wangleng khe. Kanjiu immigrants ramaniu, katam tam country niu do chamai popular keng khangmi tingga, Donald Trump niu, Make America Great Again chiubo gu slogan ganiu pa, tamkhat president phangmibo-e. Siniu everywhere in the world, khoise kadihpiriga identity se threaten thiu kam mibo-e. Siniu aliu Liangmai ronna tamibo-e. Chiudera, who is going to survive, who is going to lose, who is going to win? Aliu saona ngamrabo haibo fight against, defending our identity, aliu gu identity defend thiuboga saona success thiurabo, saona lose thiurabo, saona, dechiuralo, kaorabo. Mass media gu kaluga i juwang khaine. World news maksara any mass media ga alert thiujiu news se society update thiu kabambo, alert thiu kabambo society niu survive thiurabo. Kadihpiriga pabambo policy saisuijiu, agu tribe gu maksai, tribe gu leader dungniu maksai, agu village gu leader dungniu sibo saisuijiu policy se taliu kiujiu paliu gu reflection se, paliu gu policy ga wibo kadihpiri gu dynamics a reflect thiujiu lungbam tasai, aliu ngamne ngam lakge ra simakde, we will do better. Chiu dinkhaibo-e. Siniu aliu kadihpiriga tuhoise, aliuniu hoi tribal mai gu dinwang lam tingga ST maky maidung kheng aliuniu oppose thiu bamme. Article 370, lupadbo, lupad mak rabo, general dungniu hill lam lung rabo, lung mak rabo, aliu haibo Indian gu law tu aliuniu khoilujiu aliuse, aliuse haise aliuse safeguard de, hainiu aliutu protect thiu rabo-e chiu aliuse, aliu chunwi sasa bamme. Kamkhe, kamdukhe chiubo gu makge. But for how long? India gu policy khatga Europe dungniu far right thiujiu, swing thiujiu tuhoi gu rega thiu bam ta sara. Khoi run thiu bambo government de Article 370 anytime Kashmir gu lupad mi kumjiu lupad mi rabo-e. ST di bam langne chiu lupad mi paliu tuhoise Citizenship Amendment Bill kumbo UCC kum rabo hao mibo de. India gu khoi, kalu karai gara aliu diversity gu image ga India sa bamniu sise kam halajiu unitary gu image khat India sa hungwang raleng se si, India is heading towards that. Haibo gu ga aliu wang gimide India de. Siniu aliu khoi ST jiu mai de pi ma aliu ronna hung-e, aliuniu Scheduled Tribe le, aliu ga Article 370 bamme, Nagaland ga Article 371A bamme, Manipur ga Article 371C bamme, wi bamme chiujiu aliuniu haisiniu aliu gu safeguard le chiujiu bamme tade, aliu mangiubo tingga, aliu gu chair se makhiuniu chiu mi gu mangiu rukhaijiu kaoprum lun barabo-e. Siniu aliu de, wibo aliu India gu constitution gu atu safeguard thiu bambo, constitution gu right ramade aliu khoilujiu aliu te side aliu thinbam khe, side aliu gu benefit thiusuibo kam bam khe da, in the same time, aliuniu di society khat thiujiu kamsuibo, aliuniu safeguard thiura kam rabo-e. Chiujiu pagu safeguard thiubo tingga kengjiu bam ta lakge pagu tools ramme. Chiu iniu maning si, iniu maning pabora Para State Institute chiubo khat bambo-e. Terms khat. Para State Institute se iniu karaiga 2001 anti-ceasefire agitation ga, Naga Hoho gu M Vero niu Naga Hoho gu Vice President hung ting i paper khat patu pikhai mibo-e. Naga maidung pakhiangse aliuse, haijiu Para State Institution se aliu implement thiulu sara, aliuniu point khat haise wi sune chiujiu patu i pikhai mibo-e 2001, 20 years ago. Chiu implement ra thiu makge. Chiu kumjiu aliu Naga Hoho gu level ga mabam tadi aliu Liangmai gu sai ti Liangmai Naga Council niu di Para State Institute chiubora place khat lulujiu maijat tu kadih jon sui makge. India niu chalad dinkhai khoi Article 371 series lupamlo makime dede ramtu ST gu dede kamwang mibo tingga maijat niu kadih lusuibo ramtu keng bambo-e. Chiudi Para State Institute, Para State gu institute se aliuniu khaijiu, tanjiu, Liangmai Naga Council kum maniu, maksai Nagaland ga Liangmai Council kum maniu, maksai Liangmai Naga Rongdi kum maniu, haise thinpiu lujiu maijat khuga aliu hai jon sui makge, kha khai bam bam dadi, India maniu aliu gu safeguard hina lupad bam dadi, aliura haise chiubo rabo-e chiubo khat mechanism hungpad mi sara, wisuma chiubo suggest thiukhaibo-e. Siniu, khoi, kadihpiriga mass media gu iniu dinwang lamga, kadihpiri gu dynamics se sine chiu sara aliu media ga all the time update thiu bam maksara, aliuniu maji-e chiujiu, university ga ri kachi lune, i PhD kamlubo-e chiujiu, sibo gu theory ramniu hungpad lujiu, hai chiura, chiurabo, chiu bamjiu mite, kungrabo-e. Siniu aliu kadihpiri gu present dynamics ramse, khoi aliu update thiulujiu sibo gu aliu changam kam matingga student gu organization bamdi village gu dadi aliuse sibo gu ga update thiujiu aliuniu kam mita sara, aliuniu maijat phungdi aliuniu wisuma chiujiu dinkhaibo-e. Niaboga dinwang lanjiu, aliu khuga Christian mai khat thiujiu, aliu Bible khuga nadi, aliu kengjiu lulujiu aliu changam kamlubuibo Bible ganiu lupadlujiu Bible ga exemplary gu stories ramma keng bambo-e. Khoi biblical e chiujiu bamma tadi kadihpiri tuhoi kam bamboga aliuniu tadsuibo bamga ainiu phuibo tingga, khoi society ram haisi haisi chiu din bam lakge. Dera aliuniu khoi biblical gu, dechiu ralo, kadihpiri gu cheng maksai Tingwang gu pagu law ramme pakhiangnase, ainiu Bible ga raokhai bambo pagu tadmi ramse marijiu kingwi raleng tarao bam bambo aliuniu lungwang matingga Tingwang ra aliu khuga tingkum 1000 lungwang sui, 1000 lungwang lam bam sui, wangrabo se sijiu haibo arikse, haibo Bible se haiga phuijiu haise nang gu tool thiulo chiujiu aliu khuga pikhai suijiu siga na aliu dese we can make the most out of the Bible chiujiu lukhai ni-e. Khoi phuiboga aliu Liangmai khuga kawibo keng bamme. Liangmai khuga kawibo keng bamme. Chiudera mainiu dindin makumjiu thonkiu-e chiubose aliuse maksai agu problem duronna, agu personal problem duronna aliuse important magnify thiulujiu mai gu problem dura ignore thiubo, chiubodi aliu khuga bamme. Agu problem ronna problem, mai gu problem ra problem ma, chiubo ronna aliu maning lijiu tad kamibo chiubo bamme. Siganiu society khat gu cohesiveness se siganiu di pangpara keng bambo-e. Phuiboga Joseph mari phuikhe. Joseph niu pase pagu problem haijiu kabambo-e Joseph se. Potiphar tu pa serve thiu-e. Potiphar naoniu patu accuse thiulujiu, patu punish thiujiu paliugu jail khai mibo tingga di pagu problem haijiu kabambo-e. Chiudi pakam gu problem tu pa attend thiu lanne. Pagu problem haijiu bamdi Potiphar gu problem tu paniu priority thiujiu kam matingga Joseph se paniu mathiu si bamme. Joseph se dechiu mibolo chiubo se. Siniu maitu, maitu di maning lijiu, mai lengdi aneng ronna maning julam sa society se disu makbo-e. Job ga aliu phuiwang lam tingga Job gu kaloiboga, Job ra pase pamao hai-e chiu-e. Dejiu pa dinjiu kam kam wang-e. Job gu 42 chapter ga niu phuibo tingga, Job prayed for his friends. God bless him double chiubo khat banrabo-e. Paniu mai pakam tu kakheng thiulu peng lasai, pa khuga blessing haijiu ga wanglan mibo-e siniu. Aleng ronna agu family leng ronna ma, agu personal leng ronna cocoon thiujiu sibo, aronna atu island thiujiu lungbam ta sara society gu cohesiveness hami pen sijiu aliu se pangjiu chuncham kamakbo di keng marabo-e. Hina Bible ga pa Job nai Joseph ron makge kengjiu bamme. Siniu aliuniu kum kum ram te phiulujiu, mai leng dijiu aliu kamjiu, mai leng di maningjiu, agu neighbors leng di maningjiu, akaphe maleng di maningjiu, mai gu village leng di mai chat, dechiuralo, agu khat khat gu village khat khat gu problem tu important thiujiu aliu agu problem tu ronna maning makjiu, mai gu problem tu di ai phuijiu lungmi te ma, namik nagu problem bamlujiu, dekamjiu nabang rit haijiujiu rit bamlujiu kamjiu mai bang hung malo chiubo di, logic haigara maobo lele. Chiu bam tadi biblical ga phuisira chiu makbo-e. Agu bang hai rit haijiu rit bam tadi, mai gu problem tu phui tingga, God will take care of our problem chiubo khatdi bambo-e. Siniu aliu mathiu khat khat bi bam tadi, haikumbo, khatna khat gu problem tu share thiujiu, mai tu ronna machaojiu, aronna leng ronna sijiu lungbam sai society se disu lakge chiubo dinkhai lejiu tamine. Thank you e. Thank you e, Manu Witaobo Newmai, Editor Newmai News Network. Tuhoi pachalibo ga sai, W. Disubo, Principal, Green Tree Academy, paniu Applied Education chiubo lamga dinkhai sune. Good afternoon, Tamei. Good afternoon, Liangmai. Kalu minister piuna English lad kaka lad thiu mani ra, kakeng lad thiu ramne kaka lad. Raiboga aliu tu dampao, aliu Rapiu Tingwang tu di sonne, neboga, Liangmai Centenary Celebration Committee nadi atu akammai nam makhat kasonmai khangga tadi mathiu masuangga ju machap khai bi duang gana, paliu di thonne. Apiu niu anah zan, nahpui zan mathakbo tingga, Raingamiu chiu mathakbo-e, rai di rai ngam di ngam. Chiubo tingga, kakubo tingga ra, Raingammia chiujiu kulo chiu atu dinkhai-e. Aram chi matu pi ku mane, aram chi matu ku saira, Raingammu chiu ku mine. Siniu tamei makhon gasuniu, Raingammia chiujiu kulo chiuse katikhaibo-e, siniu anahpui se, Mia, Mia chiujiu kubo-e. Nthainai se pagu birthday dibo-e. Chiu i ditu between two Paul ga i ditu confuse tajiu wi lad tad rama, birthday kam rama ka centenary wang rama chiuse i point ga confusion tad mibo-e. Lamra i 2 years anah gu birthday se jao ta mibo-e. Haichiujiu tuniu kakheng thiubo ga ditu anah leng Raingamiu sikhao leng kakheng thiukhailo kalu, opening prayer ga ditu birthday leng kheng thiu bamsai chiujiu anah leng Raingamiu leng di kheng thiukhailo chiuse dinkhai ni-e. Siniu din nibora nthainai ra tamei malad thiu silade i. Achiu wi lumniu kalu tamei makhon ganiu thiumui thiune, sarawang di thiumui thiukhaine. Tadon ga manai-e tu, ala riang se tadon ga gekhaibo-e. Chiudi nchi ga lungsai chiujiu nchi makhon thiura mane. Nchi magu naimik pui-e nthainai chalui kathiubo di, chalad kadumbo di, tuna saisai LNC president di apao di din sune. Kalu achi witaobo niu din kamebo sa i di confusion thiubo nthai jiu agu crowd se, saoniu crowd thiuralo chiu sidi i confusion thiu-e. Crowd saisuijiu chalad din sara wi ra, wi suma chiu maningbo-e siniu, haiga school ga changam kammai maksara related with education. Oja kathiumai, sir makjiu student mabam sat pabe ningkhanglo. Okay. Thon kiude. Keng bamkhai, pawan ra 2 hours, 2 PM bamme. Achiu witau 15 minute chiulujiu 15 minute henjiu lu mine ditu 15 minute tu tina, point ga lusan ramne. Atu santhainiu applied learning, applied education kathiubo gu topic se pibose. Agu line saisuijiu point ga tu comfortable thiubi-e. Applied learning, applied education thiu ndelo sira. Ariak na khangkhatniu traditional classroom gasuniu katilujiu, kati kalubri ga khaisanjiu, pamakum kasan khaisanjiu, pachun puak kasan khaisanjiu, karingting ga dechiu sira lungralo chiujiu apply kathiu tu dinbo-e. Education santhainiu aliu Liangmai khuga phuibo tingga, education nai Christianity se nchamme. Aliu Christianity ga di nde katilo sira forgiveness, reconciliation, love your enemy kati-e. Chiudi apply kathiubora ngao kungbi-e. Education ga phuisai, take a bath daily chiu-e. Take a bath daily chiu kasemra, chahiu khat lungga di khiu kamam ni bamme. Brush your teeth twice a day chiulujiu, pahiu thama wang di bam dibo. Siniu education manai, aliu gu Christianity si nchambi ma chiu lukhaibo-e. Chiuniu, aliu khuga disune progress bamne chiu tasira, education haijiu apply thiu makdao la mibo-e. Chiujiu naikhat achi witaobo patad mine, agu office ga nai nchun makhiam thiujiu chara cham dim dinga paniu tu, what is the difference between scholars and intellectual kathiubo lamga di dinne. Chiu nthainiu sibo ladse i repeat kamkhai ni-e. Scholars ra, scholars chiura PhD maidung turu di makjiu, school kiu bam matuai class 9, 10, 5, 6 tu di scholars e. All the students are scholars. PhD students are also scholars. Scholars ra nde chiulo sira, ariak se katilubo. They have explicit knowledge. Knowledge se kengjiu gebo paliu khuga. Paliuniu subject matter gara mai di paliutu ari ngam lakge, scholars ra. Pagu subject related, pagu field gara. But scholars doesn't have that tacit knowledge to change, to bring change to it. Whereas intellectual maidung saolo sira, they have knowledge, they paliudi scholars, ariak katim dung-e. All the intellectuals are scholars, but all the scholars are not intellectuals. Intellectual maidungra ariak se katilu, sibiriga paliugu makum khaisan, idea kasan khaisan, paliu ningting khaisan lujiu, they apply their education to bring changes in the society. Cha. Whereas scholars, they know everything. Everything. Katilubo. Chiudi tu, they don't apply their knowledge to bring changes in the society. Diksubo hungwang makbo, progress hungwang makse. Haiside difference in scholars khatdi the intellectuals lamsa. Chiuna, aliu khuga intellectual keng khang mi tasira, Liangmai sa disu ma, disu mi suma chiubo kam malum khat bamme. Haichiujiu knowledge apply thiu ngam kamakbo sa aliu khuga keng bamme. Aliu se somewhat like Pharisees. We know so much, but we don't put into action. Cha, haiside. Chiuna, India gu 2015 ga Global Education Development Goal Agenda ga India di tu agenda khat adopt thiu kalu bamme. Sisira Sustainable Development Goal number 4. Sustainable Development Goal number 4 haiside. Haise nde chiulo sira, it seeks to ensure inclusive, equitable, quality education and promote lifelong learning opportunity for all by 2030. Quality education, equitable tu mathiu tun cham education cham pi kara se India gu tuhoi NEP gu plan ga bamme. Mumbai ga kabam khao, Tamei ga kabam khaona, Mumbai kabam khaona, chamjiu education pirabo-e. Quality education. Haiga education chiura thaira quality kahabo di bamja. Inclusive, both for male and female, for poor or rich. Tamei ga kabam khaoma, Mumbai kabam khaoma, cham quality education pirabo-e. Nthainai ra aliu khuga Tamei ga ri kati khaosa compare kam sara wi Mumbai ga kabam khao compare kam sara cham makge. Mumbai students are far better than Tamei students. Haise ja, kaladongbi bamnai, Taduan ga kati khaojiu ncham ma tu. But by 2030, NEP gu policy gara equitable quality education haijiu aliu khuga haichiujiu ngao misune. Dinna haijiu, haibo gu sustainable development sa fulfill thiu kara, we need to redefine education, reconfigure education. Kam kali madao lamibo, kam kali madao lamibo siniu, haiga school ga kabam maidung, oja thiu kabam maidung, principal thiu kabam maidung, kamuna headmaster thiu kabam maidung, aliu nking mui nking khe. Chiujiu, nthainai kadihpiri ga science and technology haijiu increase thiu bamme, artificial intelligence, AI, cha, haidi increase thiu bamme, climate change, tingkai tingthung, tadui chami, landslide, kamin minbo, maksara pollution, both soil and air, kataniabo, chara ret, haidang kusan, kusan, kusan bamme, haitu counter thiu kara, we need quality education hai. The quality education hai ndelo sira, education kapibo tingga sustainable development kathiuse very important ne. Kalu gu goal sa sustainable development. Haise, kalu karai ra aliu gu, ariak kati sa idi Paragon English School ga class 6 katang aram chiga ariak kati khang bamniu-e. Nthai ariak kati nai da ncham ta mane. Now, sika katibo tingga sa, we are more into content based learning. Question answer pibo oja niu raokhai kabi suang by heart kam, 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 dume exam thabo. Si exam tha dai level 40 mark khangtang maksara sui makbo gu bamme. Chiudai tu haibo gu NEP gara, no more content based learning. Aliu activity based, critical thinking applying, makum student khatniu pagu brain thanpiu changam kam karabo. Haise apply thiu mine. Cha, aliu na tingdo, what is your father name? My father, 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 name, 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 is, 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 is. Maningdao lakbo, maningdao lakbo. Maningdao ra maningdaobo, di maningdao lakbo. Cha, my father name, my father, my di sibam, name di sibam, father di sibam, papiu zan di sibam, tadi, wibo gu habit sa, my father name, my father name, chiubo gu. Haise, rote learning ku-e, siniu, rote learning sa NEP wangmi ta sara, New Education Policy wangmi sara, rote learning sa. is going to be replaced by learning by doing activity. Cha. Siniu nthai aliu gu school ga didu rote learning se sui sa sira. Khoipad nine, lupad nine chiubo gu plan bamme. Khoidu khoipad mibo-e rote learning se. 2015 ga Green Tree Academy haise establish thiubo-e. Thiubo tingga se till KG 2. Hai changes aliu school ga change hung wang kra se kungchang kung bam khai-e. We tried, parents doesn't cooperate, society doesn't cooperate, our standard aliu gu environment di cooperation se pi ngam mak suijiu struggle thiu bam khai. 2015 ga Green Tree Academy se establish thiubo tingga se wibo gu kindergarten level ga se i subject ni samrui khaibo English, Maths and Hindi. Science, social science, wa khai tade. Siga oja maidungtu no question answer chiubo iniu. No question answer. Question answer pisui makge. KG 2 is one of the most important class in the school. Paliura phonetics kati rabo, A sound, B sound, C sound. Katilujiu sijiu apply kamlujiu sentence jiu. Wibo gu sound, vowel sound ramse kati rabo. Blending kati rabo KG 2 ga. Question answer pisui makge chiubo tingga, question answer se pi tame niu oja maidung. Pi makga papui papiu siniu, hoi, Green Tree syllabus se hai, kati mui makge. Siniu namtu kam sai-e, school tamra question answer pijiu science gudi pi, social science gudi pi. Chiujiu papui piu maidung, namdungtu khoi compact min diu me. Ariak sime papui piu maidungra, good. Haira wi-e. This is good. Syllabus is very small. Manalungtu heavy thiu makge. Haise difference aliu khuga tu ngao pa mine tu. Papui papiu niu question answer KG 2 ga question answer pi makge chiujiu pui kam pam di bamme tu. Haise aliu khuga changes hung wang makdao labo. Chiuniu nthai i di tu nai kamchang training bamme oja siusai chiujiu, aliu gu wibo gu webinar, maksai Zoom meeting, training kamjiu nai kamchang niu tiu manalungtu kati ralo, niu tiu sara, haitiu ralo chiubo gu training kakam tingga i kengga kati lu-e. Siga nthai aliu gu school ga tammai ga bilo, nchiang ga bilo, tamna ga bilo. Namaidungtu KG 1, KG 2 ga, even class 1, class 2, class 2 katangsa foundational course kui hai NEP sira. Foundational. Haiga foundation jiu wi maksara, tu kam sa mirabo. Siniu KG 1, KG 2 gasa January, February, JANUARY. Ai bahat kakamsa. It's a waste. Kati masui sijiu. No. Kati bamsa aliu kati takhe. Niga jira, wibo gura, nsuina class 10, class 9 kumda automatically by default si mirabo. Nthainiu niga aliu January kati katheng, katheng, katheng sa aliu. Paliutu pi bahat kamjiu, bahat kamjiu, bahat kamjiu. Paliu gu brain damage kam mibo. Siniu KG 2 katangsa play school le. By playing, activity base. Mathenjiu, wibo gu alphabet identify thiu ngamsa sui mine, alphabet gu sound sisa sui mine. Kalu aliu gu oja piuniu, aliu gu former speaker din mine. Namai gu foundation jiu wi ta sira, they will definitely be successful. Chiuniu aliu gu foundation ga kam masa ga. Chiuniu thainai Liangmaidung tingkum makai samriu atai ringwi oja, student kati wangda di successful rate, success rate ra aliu khuga khat di hangga sira, na tingga sa aliu, paliu gu brain se kam masa mibo, brain se damage thiunibo. Bahat thiu maksara, dapbo. Siniu oja thiu kabamdung sa, namaidung kadap sa sui la mine thaira. It's punishable. So, corporal punishment kapi sui la mine. Homework kam maksara bench ga chapbo, classroom maga book khat tina, haitu tu pon na chapbo. No. Sisa, wi kara suang kam masa diang rabo. Ariak kasimdung na thainai school ga even rank kapi di sui lakge, rank number 1, rank number 2, rank number 3 kapi sui lakge. Because wi rank kaphang khora pachan wi, wi bamda, khangkhat ronna rank phangda, khangsum ronna phangda, the rest, kai khat lungga atai ringwira rank phang mak suijiu they are down. Mangam ni mangam. Mathiu rongga di chap ngam lame, confidence level di down. Siniu church ga aliu thai, Sunday school kumboga prize kapisa, I discourage that one, I encourage thiu makge. Siniu classroom gasa mathiutu kaphuibo tingga nchamjiu phui rabo-e, akhao kamsi-e, khao wi-e, khao masan-e, masan makge. Haijiu Wibo gu segregation, aliu kakambo sa, nahmaidungtu kamsa kam mibo. Kamsa kam mibo. Khangkhat kawibo ganiu khaotu, kawibo khaotu ponna, kasabo khaotu compare kam tingga kasabo khaotu. Pangbi, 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 pangbi tu. Pagu idea di pad sita, pagu talent palungga, kaki kabam ditu, thanpiu sa taodum kanebo di keng bambo siniu. Aliu gu Sunday school kumga, school kumga rank pibo, ai first year tu congratulation pi kakim tu pi kamaksa. Aliu khangkhat khangne tu rena tankhang lujiu, kasem tura kamshat tu-e. Haisa aliu gu nature kali mak tulo. Oja maidung, if you are a teacher and if you don't have love for children, you are not fit to be a teacher chiubo. Si i hai oja gu orientation ga dintan tambo. Manam lung khangga homework kam maksa scale niu kakhui tak khaibi, ju khaibi, kaphui lun di phui masa khaibi, kadim lun di dim masa khaibi. You don't know what is happening in this back at home. Kalungga problem nijiu bam simke. Papiu jaosak ma, papui lung magenthiu bam ma simke. Nama khangkhat niu, pakyga support pi ngam kamak gasuniu, pagu help pi ngam kamak gasuniu school ga performance low thiu sibiriga. Papui papiu niu di wibo natu kakhui khaibi. Oja niu di school ga kakhui khaibi di. Nama khangkhat ringlu karao sa, kamshat kam. Haisa aliu gu education haisa point ga change thiu mak daolabo-e. Tuniu, minute ni sum dinkhai khai. Chiujiu nthainiu school katibo tingga aliu kakeng lara NEP wang misara changes kakeng la wang mine. NEP wang, New Education Policy. Dechiu change wang rabo lo sira. School katibo tingga nthainai ra, every person in the school will be looked with the same eye, at the same level. Mathiutu phuibo tingga phui ncham rabo. Sa kaku kana phui sila mine. Pana pana kam masenbo gu field ga tad rabo-e. Pana pana lu kanibo vocational thing. Takam, wibo gu, takam thiu ni ma, kaluang thiu ni ma, tadui dak ni ma, chalui thiu ni ma, dance ga jao ni ma, football kam sui ga jao ni ma, pagu pagu field pana pana kam sembo, paleng paleng chanabo se langkhai ra. Thainai aliuniu kam nira, IAS lei ranna maning, IAS lei ranna maning, maning ning ga chiude. IAS phang mak ga pi kaky ga chiutu kam dao lam ga. Chiubo gu bamme tiniu. Every field, multidisciplinary education ku-e haijiu. Cha, haise apply thiu mirabo. Tiniu class 9, 10. Class 9, 10, 11, 12 haise secondary ku mirabo. Dar class 9, 10 se high school gu bamme, thainai NEP gara. 5 plus 3, 5 plus 3 plus 3 plus 4. Last ga 4 di wa, class 9, 10, 9, 10, 11, 12 haise secondary. Haikara class 9 and 10 gasa paliuleng subject sum kum pine multidisciplinary subject like fashion technology, fashion study. Sa, maksara financial management, maksara mechatronics, mechatronics sira mechanics di, electronics di, computer di trong je. Subject tu mechatronics ku. Nthai gari ram hina se mechatronics ne simbo-e. Mechanics di jao, electronics di jao, computer di jao. Class 9, 10 ga subject sum paliuleng choice pirabo-e. Haigajiu paliuniu masen ta sira. Oh, haibo rong ga di i mechatronics ga jao ni chiujiu class 11 nai 12 ga only one subject. Haikum gu policy NEP ga bamme. Siniu nthai ariak ga katibo tingga innovation, critical thinking, analyze kathiubo, communication skill haise encourage thiura mine classroom ga cha. Aliu gu content based question answer ran kamlujiu, oral expression kam ma, think and express kam ngam ma. Tiniu, classroom ga, nthainai katibo tingga, aliu gu school ga tiramne Green Tree gara, oral expression chiu tamsen bamme. Oral expression chiu sira, social study kati sira, okay. Manalung khang gatu, nagu best community hero, like postman, sweeper, doctor, policeman, sibo rong ga khat kadalo, then you bring that picture and you have to say five to six sentences about it. Chiu tingga mai nalung khang gana, okay, this is my best community hero, postman. Oh, postman jiu nde khaibo, khaki dress khai-e, topi khai-e, pande hungwangbo, letter, parcel, money order, mana lungsa wibo gu, a postman bring, a postman bring, a postman bring chiu suangra. Wibo gu, think and express, oral expression jiu, picture khuangniu, chalad kadin matingga, lots of thing they learn. Mangai di mangai makbo, maningtao mirabo, plus public speaking, communication di improve thiubo. Plus, pagu brain di tu develop thiubo. Now, namakhang khat tu haibo gu critical thinking gu question khat pilo. Mount Everest tad tasara, what will you take? Katiubo gu question pilo. Sibo tingga namai senra, tapi kuimra, oh, Mount Everest tad tasara i katiupuat hongne tadi katiupuat sa biscuit kumbo kam masenbo. Maksara ice axe hongne, maksara backpack hongne, papoi poiniu, i hong tadi lak kamakbo, haijiu hongne chiubo. Paliu gu idea, item jiu tamsan, tamsan, tamsan jiu khai rabo. Kasiam wibo gu thinking jiu pangpang wi kamak nura. Mount Everest tasara i chaganbung cartridge hung tani de. Mount Everest ga cartridge darkar ha dibo. Sa, rupbo-e. Mari hung tani, maksai kaphiu hung tani paramba hai. Sibo gu critical thinking jiu every classroom ga apply thiu tasara. Tingkhang matingga business kam tai tu, changam kam tai di pagu brain jiu thanpiu tasara. Changam keng kamlu kara bamme. Disubo hungwang, jat, society, aliu gu area ga disubo hungwang kara keng bamme. Tinthai, last ga dinkhai ne, Department of Science and Technology, Government of India hangga, National Innovation Foundation India chiubo hai kadi kam karen bam talakge, aliu school gadi tu. Pazan sai Inspire Manat Award katiubo gu. Tingkum machang haijiu competition kambo-e. Exhibition project, exhibition competition kambo-e. Aliu di nda 2020, 19 ga se kamne chiu plan kam ga chiu corona gasuniu jao tambo. Haise namaidung tu encourage thiubo. Niu thiubo. Pagu idea pum padlujiu mainiu thin matai kamakbo pot kasimpad kara paliutu pawan pibo-e. Chiubo tingga thai, namaidung niu kasira thermoflask si kasim pam di bamme. Thermoflask se most, usually we use hot thermoflask sa. Wibo gu thermoflask se, tudi kathiu ron khaijiu kagi ri khai, khaibo pamang ngao ma. Tamsen tamsen ngao-e, taijiu katarong mase ngao ma dibo. Chiu namakhang khatniu, oh, thermoflask se kathiu kagi gu tamtam bamme, taijiu katarong gu di kasim pam di bamme. Kasemra multi useful kitchen machine. Kasemra electric post, namai phungda sai kame di bamsai, electric post safe thiu makge siniu. Safe electric post di paliu idea kam padjiu kasim pam di bamme. Kasemra gari se under age niu thao sui ma kedi rule ga bamme. Chiudi under age below 18 years, 14, 15 di thao ma siniu. Age detect thiu gara, pagu wi, artificial intelligence thenpiu lujiu, chabi ga kamkhai lujiu, sibo gu chabi jiu khoi gari ga migo chiujiu gari cha marak niam rabo. Haise namainiu kam paibo innovation, paliu gu idea khaijiu, paliu gu critical thinking, cha, problem solving skill khaijiu kasim pad kengga chiujiu tingkum tingkum kengga kasim pad me khunchai naram di kengga jao karen ne, ngao karen ne, cha, plan release le chiulam ne, cooler basket, maksara earthquake resistance school desk di paliuniu kasim pad le. First aid ATM, rangkang gu ATM ran makjiu ji thanra. First aid ATM di kasim pad mine. Crop cutters, suga odometer khaibo. Na tata sere kilometer nijiu tanme, maksara calories nijiu burn thiume haise. Namaidungniu kasim pad leng idea pon pad lujiu. Haise nega, haibo gu platform jiu nega pilo sa classroom ga ojam niu pi gasuna. Free, flexibility classroom ga. Flexibility of mind, thinking haise classroom ga pi gasuni. Nangniu kalu classroom ga singtang na kakhui, homework kum kamwang makjiu, bahat kam makjiu kakhui, bench ga chap chiu sara sikhona sa, sabi, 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 wi, panglu lu mirabo, abei kam mirabo. Siniu aliu maning mui madu labo-e. Chiuniu last ga aliu nthainai mania thanpiu kabam hina sa, maigum liang-e. Nphiak tadi tu. Nphiak se 1797 ga, America ga maipiu khang ganiu kasim padbo-e. Panao chaki se biak tingga lakge chiu phui phui chiuniu makum lu chiuniu. Asa anao tu kam magen thiu iniu, nphiak kasim pad bin chiuniu, kasimbo di present thiu di, nphiak gu history ga phuisara. Nthai aliu aeroplane kasim tu din talo. Nphiak chaniu kasim sik makma pilung king bamme. Panao tu, tha, wina pui tha, hai nphiak, rakhaijiu nphiak sama chiu, panao tu kapi mdi kem bamme. Haibo gu, aliu gu haibo gu standard ga lungbam sara, aliu disu kungne. Siniu aliu gu knowledge sa apply thiukhe. Niga apply thiurabo. Preserving our forest. Aliu gu mariu singbang. Cha, aliu sustainable development saijiu play school gadi kati-e, sustainable development chiusa light se pageng hasara off thiurabo-e. Cha, fan se pageng hasara off thiurabo-e. Classroom ga walung paper nkai kiu sara, even play school, they are learned, they are taught that way to pick up and put in dustbin, pick up in dustbin. Gasara, for future, they have to think. Sustainable development tura, tuhoi tuhoi aliu leng pageng kabambo sa aliu thanpiu ne, tadi pasai leng di maning ma dola dibo. Thainai mariu singbang aliu kam hakam. Chakhao tadi tu kam hakam. Aram kilong ga ina tindo ariak kakiam tingga changa kamra se mara matan tu disturb kamjiu ariak padola padola bo-e. Thainai changa khon di chui tamne, ba di ngao tamne. Nthai, close one i hai gari wi, gari wi lasu thaokham tingga. Aram mana khangga tathan ngao kawi su chiume ki kumne. Aliu gu si gu standard bamkhai chiubo. Chakhao tadi tu. Khat ti aliu maza makbo. Khat ti maza kam, ka kam. Chagu kiga bleaching powder khai kam, bomb khai kam, inverter khainiu pabam ram ni kamshat kam. Easter Sunday, Good Friday wang sara, chagam mungpon mathiujiu paleng paleng kip sailujiu WhatsApp ga khaijiu ngao sai standard, aliu gu standard level apply, knowledge niga apply thiubam mati makum makum kumme. Kam kam. Nthainai, iniu kasira, hai mahala di tu poppy cultivation jiu piting min. Where do we apply our education? Aliu kati kalu san diga apply thiuralo. Aliu gu Tamei Bazar di aliu kam masan ngam ma. Aliu ki di biak masan ngam ma. Chiuniu, aliu kali khe, if you want to change, if you want progress, Irish gu playwright Bernard Shaw niu chiu kadin bamme. Progress is impossible without change. And without changing your mind, you cannot change anything. Disu karasa, kakalibo hungwang maksa disu lakge. Chiuniu, kakali se nalungchun na makum se kali makta sara, nang khatdi kakalibo hungwang ngam lakge. Aliu disubo, disubo, disubo se masa, jat disubo, maksa society disubo se masen dai tu, mentality aliu gu makum se change thiu ngam makge. Siniu, nthainai, aliu Tamei area gasuniu, aliu gu Kuilong area gasuniu, aliu khatra, mania khatra kasim padkhe, nam di encourage thiukhe, nam na kakbamdung, innovative thiujiu. Tuhoi, nphiak se, tuhoi lollipop. Lollipop din, lollipop jan thainai wang na mathiu thiu bamni, kating di, tampiam di thiu thiu bamni. Lollipop katiu kapad se, wi patang se plastic ke. Si plastic se khoi tilang khe, khoi tilang khe kati. Tuniu samudra ga hungwang kati samudra ga se. Chakhan di kajuang, singmiu di kajuang, wahi kajuang di sai, sai kam, sai kam. Aliu leng pageng bamjiu thenre thenpibo, chiujiu pasai leng future leng sa chang sabo. Plastic. Ngao mase, kadihpiri tu naliu mao mine, chiujiu aliutu ladjan thiura leng makge. Chiudi Jesu Khrista ping gasuniu aliu ranlubo daolu raleng-e chiubo Bible ga masanjiu raokhaijiu bamme. Sijeng gasuniu thainai aliu Liangmaidung yo, Tingwang niu aliutu nde katang chalungsalo sai, Tingwang haisiniu panahpiu pumlibo Jesu Khrista haisitu nanuan leng, anuan leng saikhai raleng chiujiu, chariukhai raleng, nanuan phungkhai raleng, anuan phungkhai raleng chiujiu kadihpiriga patu haise langwang khai-e. Haijeng gasuniu pagu Tingwang gu lungsa haise dithu-e, haisuang, lungsabo kadibo hai-e chiubo si aliu Bible ganiu masanjiu si-e. Philippian mai padum 2 gu chalairang 5 ganiu 9 katang kengkiu si ngaone. Haichiujiu Jesu Khrista haisiniu manuanjiu, haichiujiu kabang khat lun thiujiu kadihpiriga lungwang khai-e. Haichiujiu cross ga khangjiu nanuan anuan haise, phungsai khai-e chiujiu Bible ga dinne. Haichiujiu Tingwang Nahpiu Jesu Khrista papum siakniu aliutu chalungsajiu mibo jeng gasuniu paniu cross ga saikhai raleng chiujiu tinggen haijiu kawibo tinggen tu saodiak lujiu, sisitu Greek mailad ganiu kensai kenosis chiu ku-e. Chiujiu sibo tinggen diga patu haise nzadung sang sangniu patu kahumjiu bamme. Khatdi pakendi phuijiu bamme. Haichiujiu tinggen gu mai, tinggen maidung chiujiu tinggen gu nzadung niu patu tao maguilujiu, kahumjiu, pamakendijiu, chariubo hajiu, chunsabo hajiu, magenthiubo hajiu bambo Jesu, chawang riga chawang, chara riga chara, pa chiujiu tinggen ga lungbamme. Chiudi natu atu phuikhaibo tingga, aliu nuan ga hamibo jeng gasiniu, aliu nuan phijang haise kasaira mibo jeng gasiniu, Jesu niu aliuleng saikhai makge sai, npui kaky kahabo, tinggen ga wanglan rao npui kaky hamibo jeng gasiniu, Jesu haisiniu, tinggen ga manbo, kendibo tinggen haise saodiak lujiu, kadihpiriga ngenang thiujiu lungwang-e. Ngenang thiujiu lungwangjiu, haichiujiu disubo tingga, mainiu patu, pajuga tatai masiu khai-e, pabiang ga phikhai-e, khatdi papi run, tathu pi run khailujiu, haichiujiu cross ga patu haise masiang sat khai mi-e chiubose, aliu maidung hinase sijiu bamme. Haichiujiu cross ga khangbo tingga Jesu niu dinne, Apiu yo, Apiu yo, nang dekamjiu atu phut milo chiujiu Jesu niu chunsabo, nagu chunsabo, agu chunsabo si paniu phungkhai-e. Rommai padum 5 chalarang 8 ga chiu dinkhai-e. Tingwang niu pagu lungsiat haise aliu maidung hina khuga lenkhai-e. Chiujiu aliu nuan ten bambo wan-ga, panahpiu Jesu Khrista niu aliu nuan din thiujiu paniu cross ga saikhai-e chiu-e. Chiu sibo wan-ga Tingwang tu kujiu Rapiu Jesu niu, O Arapiu, Arapiu, o maksai Apiu yo, Apiu yo, O Tingwang yo, nang dekamjiu atu saokhai milo chiujiu dinbo ladse, sisi nalad le, sisi alad le, sisi Jesu lad makge. Jesu niu haichiujiu nasungga asungga pa siniu chiujiu chariu khengkhai mibo-e, paniu kapkhai mibo-e. Aliu saokummai Jesu tu lukhai makmaidungse sunnai saibo tingga, haibo nai nchamjiu aliuniu chami jaiga, Tingwang, Tingwang, nang dega bam mijiulo, nang dekamjiu atu haibo chami jaiga phutkhai milo chiujiu aliuniu kap rabo-e, aliuniu hui rabo-e, aliuniu chunsajiu aliu mara rabo-e, aliu kap rabo-e. Sibo chariu rabo, sibo magenthiu rabose, Jesu niu cross ga paniu phunglujiu saikhai mine chiubose Bible ga masanjiu dine. Chiusai sibo naise, niabo Corinth mai padum 5 chalarang 21 kiuga kensai aliu ngaone. Bible ga chiu dine, Tingwang niu patu haise pijiu nuan mai thiukhai-e. Chiusai patu malum maidung hinaniu Tingwang gu majibo thiulu raleng. For he made him sin for us, that we might be righteousness of Christ, righteousness of God in him. Chiujiu Bible ganiu masanjiu dine. Tingwang niu Jesu haisitu nanuan anuan phung raleng, patu nuan mai kumjiu pijiu cross ga saikhai mine chiujiu Bible ga masanjiu dinkhai bamme. Chiusai, sinamaidung yo, Jesu Khrista niu cross ga saibose, nagu maji kamao phunglujiu pa sai mibo-e. Jesu Khrista niu agu kasabo paniu cross ga phunglujiu sai mibo-e. Jesu Khrista niu cross ga saibose, aliu aga thiumai gu kamaobo si paniu phunglu saikhai mibo-e. Tiu maniu sa maniu mai gu kamaobo si phunglu saikhai mibo-e. Makha agabo nuan hinase paniu phunglu saikhai mibo-e. Maitu gibo nuan haisidi Jesu niu cross ga phunglu saikhai mibo-e. Aliu gu kasabo, aliu gu nuan hinase Jesu Khrista niu cross ga phunglujiu saikhai mibo-e. Sijeng gasuniu Bible niu dinne, singnamaidung, Jesu tu nangniu masiang salan talo chiu-e. Hebrews, aliu Lianglad ga Jacob chiuma, Hebrews, Hebrew mai. Hebrews padum 6 gu chalarang 6 ga kensai ngaone. Naliu saokum maidung, Jesu se Tingwang nahpiu-e chiu sijiu sijiu lukha makmai. Jesu niu aliu nuan phunglujiu saikhai mibo-e chiujiu sijiu sijiu nuan tenlan, tenjiu lungbam maidung haise, naliuniu nai machanaga Jesu tu kamshat khailanjiu bamme. Nai machanaga patu kam ngamjiu bamme chiujiu Bible ga masan siakjiu raokhai bamme. Aliu Liangmaidung yo, aliu Christian haise, Christian kuibo thiukhe, kalunsuan aliu gu leader Jupao, achiu Doctor Huinibo Niumainiu chiujiu dinkhai mine, aliu pao aliu pe wan-ga Christian thiubo tingga se, nchang makjiu Christian thiubo, Aliu Christian thiu misai, nthuk, athao tami sune, jaolang tami sune, chiubo manbo khaleng khat phuilujiu Christian thiubo jeng gasuniu, aliu Christian thiu mao mibo keng bamme chiubo di dinne. Sise maji-e. Nthainai aliu pazan lengkha Christian thiujiu bam takhe. Pachang palingbo Christian thiukhe. Pachang palingbo Christian thiu-e, thiune sai, de thiu ralo, kalu Bible ga dinmi kumjiu, Khrista niu agu makhabo se phungsai khai mibo-e, sijeng gase I makha lanra tane. Jesu niu agu nga thiubo se cross ga phungsai, sijeng jeng gase pa saikhai mibo-e, sijeng gase I aga thiu lan lakge. Jesu niu aliu jaosa maniu, tiu maniu sa maniu maileng cross ga saikhai mibo-e. Chi Jesu niu nanuan leng saikhai mi se nang dekamjiu jaosa bam khalo. Bong sulo, sulo, kawibo kam sulo. Jesu niu, achiujiu kamao maileng, kasa maileng, maksai aliu nuan leng jeng gasuniu cross ga saikhai mi-e. Chiusira aliu gu kasabo, kamaobo, nuan leng saikhai mibo jeng gasuniu aliu haise nuan kamlan takhe. Nuan ga lunglan takhe. Achiu aliu sijiu sijiu, tiu maniu sa maniujiu, makha agajiu, maksai kamao kamjiu, Tingwang masuangga lungjiu bam masai, kalu gu Hebrews 6 gu 6 ga raokhai mibo kumjiu, nang Khrista tu kam mangam bamkhai, nang Khrista tu masiangsatjiu bamme naringtingga nai masang naga, chiu Bible ga din mibo-e. Haijeng gasuniu aliu singna maidung, pachang palingbo Christian, Tingwang nahmaidung aliu thiulukhe. Palamra, paniu aliutu kungjiu mibo jeng gasuniu, panahpiu tudi maza makjiu, nasungga asungga pijiu saikhai raleng chiujiu pi padkhai mibo-e. Jesu niu cross ga aliu nuan phunglujiu saikhai mibo-e. Haichiujiu Tingwang nah thiubo jeng gasuniu pasi ringsulan mine. Kasaibo ritu ngamlujiu ringsu mine. Nuan ritu ngamlujiu ringsu mine. Chiusai aliu Christian maidung haisira karingbo Tingwang nah-e, ngamkam kambo Tingwang nah-e. Haichiu aliu Christian thiujiu thiujiu nthainai, aliu matpadjiu, nuan niu aliutu radmanlujiu, nuan bangga aliutu khaijiu, asuang hajiu, chariujiu, alun lung thiulu lakjiu lungjiu bam mase Tingwang gu kamaobo makge, aliu Christian thiu simakbo jeng gasuniu-e. Tingwang ra aliutu nuan gasuniu khenrang thiukhai mibo-e. Tingwang ra aliutu, aliugu nuan phijang sidi panahpiu Jesu Khrista jainiu pi mibo-e. Tingwang ra aliutu kungjiubo jeng gasuniu, aliu chami jaiga tingtheng chari